Hi and welcome to a new episode of your weekly medical TV show on Alkarma TV, White Coat. Much of the world has pinned its hopes on a vaccine as a way out of COVID-19 pandemic that's almost infected more than 15 million and killed more than 630,000 people around the world. The World Health Organization says there are 25 potential coronavirus vaccine in clinical trial internationally, and I hope at this time this piece of information would be true because they lost big part of their credibility during the pandemic. Here in the United States of America, the government has put its money behind several different vaccine candidates through Operation Warp Speed. Today, we'll cover the most advanced 3 vaccines around the world, which is Oxford vaccine, Moderna vaccine, and Pfizer vaccine. In the second segment, we'll continue talking about another thyroid problem, which is production of too much thyroxine hormone from the thyroid gland, which we call it hyperthyroidism. We'll discuss different types of hyperthyroidism, main causes and reasons for it, and treatment for it. It would be my pleasure and honor to welcome back one of the outstanding endocrinologists in white coat, and Dr. Christian Gastelum. And as you know by now, for interaction with the program, send in all your questions and concerns regarding today's topic to our official Facebook page, White Coat Alkarma TV. Or if you want to interact with my guest directly with any questions during the episode, you can call the numbers that will be shown on the screen, and we'll be more than happy to answer all your questions. To keep up with us, follow our Facebook page, White Coat Alkarma TV, or follow us on Instagram, White Coat Alkarma. And to watch our latest episodes, please subscribe to Alkarma TV channel and activate the notification bell. أعزائي مشاهدي قنوات الكرمة في كل مكان في العالم، بحب أرحب بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم الطبي الأسبوعي على شاشات قنوات الكرمة وايت كوت. النهاردة هنكمل التغطية اللي احنا عاملينها تقريبا من أول ما البانديميك ابتدى، والكلام الكتير على كوفيد-19 والتطعيمات. الحقيقة واحدة يعني هنا بشكل عام يعني ما بنتكلمش إلا إذا كان في ستاديز واضحة أو دراسات واضحة وفي أرقام قدامنا نقدر نتكلم من خلالها. ولأول مرة من أول ما البانديميك ابتدى يعني نشوف النور في آخر التانل زي ما بنقول، لأنه في دراسات مبشرة جدا من أكتر من شركة. ناقشنا مع حضراتكم المرة اللي فاتت في حلقة وكانت بتاريخ 18 يوليو، بأكد على التاريخ ده لأنه اتكلمنا على الأوبشنز اللي كانت موجودة من اسبوع، واتكلمنا انه شركه موديرنا نزلت كل الاستاديز بتاعتها، وكان في ارقام واضحه نقدر نتكلم من خلالها، وهنتكلم ده بالتفصيل في الفقره الخاصه بكوفيد النهارده. ولكن ما كانش في اي ستاديز تانية من اي شركات حول العالم تاني بتقول ايه اللي حصل في الفاكسين بتاعهم، هل هو شغال مش شغال، يعني ايه طريقه الشغل بتاعته، لان كل فاكسين بيشتغل بطريقه مختلفه، ايه طريقه البرودكشن او طريقه الانتاج، لانه ده بيفرق في عدد الجرعات المنتجه وكمان في طريقه تاثير الفاكسين. الحقيقه برضو حصل شويه يعني هجوم بسبب انه ناس تخيلت ان احنا هنا في كورنر او مع طرف ضد طرف، بسبب ان احنا قلنا انه شركه موديرنا الامريكيه هي الليدنج لحد دلوقتي في العالم كله، وهي اللي ليها دراسات واضحه وفي شفافيه في طريقه الاستاديز بتاعتهم. ويعني بعض الاطباء الافاضل اللي بيتابعونا من انجلترا قالوا ان احنا ضد اوكسفورد لمجرد ان هي موجوده في انجلترا. الحقيقه الكلام ده مش صحيح، لانه لحد يوم 18 بتاريخ الحلقه ما كانش في اي ستاديز نزلت. يوم 20 يوليو ابتدت الاستاديز بتاع اوكسفورد تنزل، وده اللي العالم كله او المجتمع الطبي كله بشكل عام كان بيطالبهم بده لتحقيق مزيد من الشفافيه، وكمان عشان نقدر نحكم على نتيجه الفاكسين. فبس عايز اقول من هنا انه احنا مش اي طرف ضد طرف. كمان بعض الاطباء من مصر بعتوا قالوا ان احنا بنساند موديرنا او فايزر اكتر من اي شركه تانية لمجرد ان احنا متواجدين هنا في الولايات المتحده. الكلام ده برضو مش صحيح، لانه كلنا نعلم ان الحكومه المصريه اشترت تقريبا جرعات كبيره، وهنتكلم برضو في ده في الفقره الاولى من تطعيم اوكسفورد. احنا مش بنحاول هنا نقول انه الحكومه المصريه اختارت غلط او صح او التطعيم، يعني مش بنحاول ناخد اي طرف. احنا هنا موجودين برنامج طبي علمي نحلل الارقام والدراسات العلميه
بغض النظر عن هي من مين او طالعه من مين او الكلام ده كله ما يفرقش معانا. احنا اللي يفرق معانا الشفافيه العلميه والامانه العلميه، ان احنا نقول لحضراتكم اخر الابديتس في اي مكان موجود، ريجاردلس ده طالع من مين او من فين او مين اشتراه، ده كله ما يفرقش اي حاجه. البرنامج برنامج طبي علمي، ملوش اي علاقه بحاجات او عوامل تانية. الجزء الثاني النهارده من حلقتنا، بعد ما نتكلم في الفقره الاولى عن اللقاحات الموجوده لفيروس كورونا، مين الافضل فيها، وانه بعض الاحصائيات الجديده طلعت. الفقره الثانيه هنكمل كلامنا اللي بدأناه عن مشاكل الغدة الدرقية. الحقيقة عملنا حلقتين قبل كده عن الغدة الدرقية تحديدا، واتكلمنا على نقص نشاط الغدة الدرقية، الأعراض بتاعته وإزاي نتعالج منه، وكمان إزاي الهرمونات تستخدم كعلاج بشكل صح، وإزاي نقدر نتعامل مع الأعراض بشكل عام بطريقة مظبوطة. النهاردة هنتكلم في الفقرة الثانية على العكس بقى، زيادة نشاط الغدة الدرقية. أنواع كتير من أو أمراض كتيرة ممكن تؤدي إلى زيادة نشاط الغدة الدرقية، هنناقشها كلها النهاردة. كمان هنتكلم على طرق العلاج، ولأنه طرق العلاج مش بس بتبقى أدوية، ولكن كمان في جراحات، إمتى نلجأ لده وإمتى نلجأ للجراحة بشكل عام. هنتكلم برضو كل ده بالتفصيل مع حضراتكم. هيكون مشرفني واحد من أفضل أساتذة الغدد الصماء في جنوب كاليفورنيا، دكتور كريستين جاسلم. تقدروا حضراتكم تبعتوا لنا كل أسئلتكم اللي انتوا عايزينها على صفحتنا الرئيسية على فيسبوك، كوت الكرمة تي في هي الصفحة الرئيسية. بأكد في كل حلقة على يعني خصوصية كل الرسائل المرسلة والكونفيدنشاليتي بتاعتها، لأنه ده شيء مهم جدا ان احنا نفضل نأكد عليه كل حلقة. عايز كمان أقول حاجة، إذا لحضراتكم أي أسئلة وتحبوا تتواصلوا مع ضيفي بشكل مباشر أثناء الحلقة، دايما في تليفوناتنا بتبقى موجودة، تقدروا تتصلوا بالأرقام دي، وبيسعدنا جدا تلقي أسئلتكم واستفساراتكم عن أي حاجة خاصة بزيادة نشاط الغدة الدرقية بشكل عام. هيسعدنا ان احنا كمان نجاوب على كل أسئلة حضراتكم. بأكد دايما على السوشيال ميديا، لأنه التواصل بيبقى جزء مهم جدا. صفحتنا الرئيسية على الفيسبوك كوت الكرمة تي في، تقدروا تبعتوا لنا عليها أي حاجة عايزين تشوفوها برنامج، أي موضوعات تحبوا تشوفوها معانا. هنكون سعداء جدا ان احنا نلبي رغبات حضراتكم. الصفحة الرسمية الثانية على الانستجرام كوت الكارما، والصفحة الرئيسية أو البلاتفورم الرئيسية لكل الفيديوهات بتاعة كوت وكل برامج قنوات الكرمة بشكل عام هي اليوتيوب الكرمة تي في. تقدروا تعملوا سبسكريبشن ونفعل جرس التنبيهات عشان يوصل لحضراتكم كل الحلقات الجديدة من كل البرامج في قناة الكرمة. إذا عايزين حلقات كوت بالتحديد، دايما نقدر نرجع لنفس البلاتفورم الكرمة تي في، صفحتنا على اليوتيوب، ونقدر نرجع للبلاي ليست بتاع كوت تحديدا، وهتشوفوا حضراتكم في البلاي ليست كل الحلقات اللي عملناها مع حضراتكم من وقت ما ابتدينا، وتقدروا تشاهدوا أي موضوع حضراتكم مهتمين بيه. وطبعا بنصلي من أجل صحة وسلامة الكل. زي ما أنا قلت، حلقة هتبقى مختلفة. هنناقش في الجزء الأولاني سريعا آخر أخبار اللقاحات أو التطعيم بتاع كوفيد 19 أو كورونا فيروس. الجزء الثاني زيادة نشاط الغدة الدرقية. بنتمنى أنها تبقى حلقة مختلفة نقدر نفيد فيها حضراتكم كالمعتاد. فيلا بينا نبتدي فقرات برنامجنا النهاردة من كوت. كوفيد 19 الشغل الشاغل لناس كتيرة جدا، ودايما الناس بتسأل على التطعيمات، ايه بارقة الامل موجودة. الحقيقة زي ما انا قلت لحضراتكم في بداية
فقرتي في البرنامج في نور وبارقة أمل بشكل كبير جدا واصلة، يعني بدأنا نشوفها، وإن شاء الله خلال شهور قليلة هيبقى معانا يعني أقدر أقول تطعيم، ولكن هنتكلم دلوقتي على تحفظاتنا على كل نوع من أنواع التطعيمات. هنبتدي مع حضراتكم بالأرقام كالمعتاد. وصلنا 16 مليون يمكن و62 ألف، ولكن أصبحنا 16 مليون مصاب بكورونا فيروس. عدد الوفيات تعدى ال 645 ألف، وده طبعا رقم كبير جدا. عايز أقول لحضراتكم على مستوى الدول، طبعا تأتي الولايات المتحدة في المركز الأول ب 4.2 مليون مصاب، وده طبعا عدد كبير. عدد الوفيات الحقيقة يمكن وصلنا ل 150 ألف، يمكن 148 ألف وشوية، فابتدينا عدد الوفيات يزيد بشكل كبير جدا أو مبالغ فيه. almost قربنا على ال 150 ألف، وده رقم كبير. الدول الثانية البرازيل طبعا بدأت تزيد فيها الحالات بشكل كبير جدا، تخطت ال 2.2 مليون إصابة، وده طبعا رقم كبير جدا. الدولة الثالثة الهند بدأت يحصل فيها إصابات كتير جدا بنشوفها 1.3. روسيا لسه بتيجي وراهم بأقل من المليون، وده شيء كويس، يعني لسه الناس ما تخطتش المليون، 800 ألف. والحقيقة أنه ما زالت الولايات المتحدة بالنسبة مقارنة بالنسبة لعدد السكان، عدد التست المتاح لكل مليون. وده الحقيقة يعني دي أنا دايما عايز أقولها بشكل كبير جدا، أنه مهم جدا أن احنا نعرف عدد التست المتاح لكل مليون نسمة، لأنه ده بيدل على قد إيه الدولة دي مهتمة بالسكان، وده اللي يفرق معانا بشكل عام. تقريبا لكل مليون شخص في حوالي 160 ألف تحليل اتعمل اوريدي، ودي بنسبة كبيرة جدا، يعني 1 من كل 6 أفراد تم التحليل ليه في الولايات المتحدة، وده نسبة زي ما بقول مرتفعة جدا، بتدل ان الحكومات شغالة بشكل كبير انها توفر كل السبل المتاحة لتشخيص مواطنيها. بمصر بدأنا نعدي ال 90 ألف، 91 ألف وشوية، والحقيقة ما زالت عدد المساحات المتوفرة لكل مليون مواطن ضئيلة جدا. وأنا مصر في كل حلقة أقول أنه يعني عدد المساحات دايما مهم، دايما ما بنتخطاش لكل مليون مواطن تقريبا 1300 أو 1300 وشوية، وده تقريبا لا يتعدى الواحد أو ما يكملش حتى 2%. ودايما بنقول كل الحاجات الإيجابية والسلبية محتاجين نزود عدد المساحات. طبعا كان معانا لقاء المرة اللي فاتت مع النائبة نادية هنري، اتكلمنا معاها على الكلام ده، اتكلمنا كمان على فكرة بدلات الأطباء، تحسين أوضاع معيشتهم. الحقيقة ده تم النهاردة، تم رفع يعني اللي احنا شفناه في الأخبار، تم رفع زيادة بدلات العدوى بشكل كبير جدا، وده شيء إيجابي. ولكن الشيء السلبي إن احنا محتاجين نزود عدد المساحات للناس، وإن الناس تبقى أتليست قادرة على التشخيص. فده برضو شيء كان مهم إن احنا نقوله مع حضراتكم. ما عندناش، وأنا دايما بأكد على حيادية البرنامج، مفيش أي توجه بره فكرة العلم نفسه. المادة العلمية والأمانة العلمية فقط هي اللي بتحكمنا، بغض النظر عن أي توجهات أخرى. طيب بالنسبة للتطعيم زي ما بقول لحضراتكم في أمل كبير جدا. المرة اللي فاتت اتكلمنا على تطعيم موديرنا، وده بأكد عليه بشكل كبير جدا. الناس عملت دراسات، وصلنا لفيز 3، وده المهم جدا ان احنا بنأكد بعد ما أكدنا على انه الفاكسين شغال، بنأكد على أو انه الفاكسين سيف في الحيوانات. بدأنا نختبره على البشر واكدنا انه سيف، فدي نقطه كانت مهمه جدا في تطعيم موديرنا. باكد كمان انه الدراسات واضحه جدا، شفافه جدا. الناس اخذت 45 شخص، قسمتهم ل3 جروبس. ليه 3 جروبس؟ لانه الناس اختبرت يعني تركيزات مختلفه من الفاكسين. وقلنا مع حضراتكم الحلقه اللي فاتت استخدموا 25 مايكروجرام و100 مايكروجرام او 100 مايكروجرام و250 مايكروجرام عشان يوصلوا لاكثر يعني دوز مناسبه او جرعه مناسبه من التطعيم. الحقيقه التطعيم اثبت نجاح كبير جدا، وباكد هنا
انه التطعيم هيبقى على 2 شوتس، يعني يعني جرعتين من التطعيم في 28 يوم الفرق ما بينهم. وانه التطعيم زي ما انا قلت اثبت بشكل كبير جدا انه على الدوز الصغيره تقريبا كان في يعني تخطت ال 40,000 يعني جسم مضاد، وعدينا ال 100,000 وشويه في التطعيم المتوسط، و 213,000 تقريبا في ال 250 مايكروجرام. ولكن لقينا بعض الأعراض الجانبية الزايدة شوية مع ال 250 مايكروجرام، يعني نوع من الحرارة، وجع العضلات، وجع الجسم، الصداع، الكلام ده. والحقيقة الناس اختارت ان هي تفضل مع ال 100 مايكروجرام. الحقيقة بشكل عام قبل ما اتكلم على الدراسات عشان نتكلم على اي فيروس بشكل عام، جسمنا بيقاوم اي فيروس بطريقتين. ان احنا الطريقة الاولى ان احنا نطلع حاجة اسمها اجسام مضادة، والاجسام المضادة دي لازم تبقى حاجة اسمها neutralizing antibodies، يعني بتقدر تطلع تهاجم الفيروس وتخلص عليه، وده تفضل في الجسم لأوقات طويلة جدا. ودي نقطة محورية جدا في الدراسات بتاعت أي فيروس. لو حضرتك شفنا الدراسات دي وخلاص عرفنا ان هم بيطلعوا أجسام مضادة وبيطلعوا انتي بوديز، ولكن السؤال هيفضل الانتي بوديز دي أو الأجسام المضادة دي هتفضل في الجسم فترة قد إيه؟ لأنه ده بيحدد قد إيه الفاكسين هيفضل شغال، هنحتاج نطعم تاني ولا لأ، أو كل قد إيه. النقطة الثانية أو الميكانيزم الثانية اللي بيحارب بيها الجسم الفيروسات حاجة اسمها الخلايا الليمفاوية اللي هي التي سيلز. والخلايا الليمفاوية دي في حاجة اسمها الخلايا الليمفاوية الخاصة بالذاكرة. يعني إيه؟ يعني إنه الجسم يكون خلايا تقدر عندها بتحتفظ بالذاكرة لفترة طويلة، وبيبقى عندها البصمة بتاع الفيروس ده على أساس إنه لو هاجم الجسم تاني تقدر تطلع وتهاجم الفيروس ده وتقضي عليه. السي دي 8 دي نقطة مهمة جدا ومحورية ما طلعتش لحد دلوقتي بالنسبة لموديرنا، ولكن قالوا انه في سي دي 8 او تي سيلز كبيرة جدا، عشان كده الفيروس مستنيين نتائج تانية من موديرنا. وبأكد يا ريت لو نرجع للتقرير بتاع موديرنا هنلاقي كل التقارير دي عبارة عن حاجة اسمها prelim studies. يعني ايه prelim studies؟ يعني مش حاجات نهائية، لانه في حاجات تانية محتاجة تدرس. فبرجو من كل الناس اللي بتتكلم على الحاجات دي يا ريت حضرتك تبقى متخصص، بلاش نتكلم بجهل شديد جدا عن الكلام ده. في تفاؤل، في نتائج كويسة، ولكن لسه مستنيين حاجات تانية خاصة بالفيروس ده. بالنسبة لتطعيم موديرنا. بالنسبة الحقيقة برضو لتطعيم أكسفورد، اتكلمنا الحلقة اللي فاتت وبأكد تاني بتاريخ 18 لحد التاريخ ده ما كانش طلع أي ستاديز بتقول أو تعرفنا تطعيم أكسفورد ده شغال مش شغال. كل اللي نعرفه انه التجربه الاولى او الفيز الاولاني اللي حصل في القرود الشمبانزي اللي اتعمل عليها التجارب دي او اتعمل عليها الفيز الاولاني، ان جزء من القرود دي اتعادت تاني او قدرت تعدي بعض، وده حصل بعد 3 شهور. فابتدينا نشك واتكلمنا مع حضراتكم في المره اللي فاتت في الكلام ده، هل الانتي بوديز اللي طلعت من التطعيم دي هتستمر لفتره تانيه؟ هل التطعيم ده هناخده لمجرد ان احنا لما نتعدي تبقى الاعراض اقل؟ وجبنا لحضراتكم الاستادي اللي موجوده على القرود، وهنتكلم كل ده باستفاضه وبتفاصيل اكتر في حلقتنا الجايه، لانه الحلقه الجايه مخصصينها كلها للكوفيد عشان نفهم حضراتكم بشكل اكبر ايه اللي بيحصل في الاستاديز. ولكن اللي تم على القرود انه زي ما قلنا وجبنا النتائج المره اللي فاتت، انه قدر يمنع الاصابه الثانيه بالنيمونيا اللي هي الالتهاب الرئوي اللي بيحصل مع الكوفيد 19، ولكن ما قدرش يمنع الإصابة بالفيروس بشكل عام. فهل هناخد التطعيم ده عشان نقلل الأعراض بس، ولا نمنع الإصابة أصلا؟ وده فرق كبير جدا بين الحالتين. الحاجة التانية اللي هنتكلم عليها بالتفصيل أكتر المرة الجاية، هل الأجسام المضادة دي قعدت فترة قد إيه؟ محدش يعرف. وبأكد لحضراتكم الكلام ده، اللي يطلع ويقول إن أنا عارف ويدعي المعرفة ده عادة بيبقى جاهل. فمحدش يعرف لحد دلوقتي، لانه الوقت بس هو اللي بيقدر يدينا الكلام ده. ولكن برضه هنجيب لحضراتكم دراسات تانية اتعملت على فيروسات قبل كده، منها السارس على سبيل المثال. التطعيم اللي طلع من السارس عمل خلايا للذاكرة اللي هي السي دي 8 وقعدت 17 سنة. هل ده هيحصل مع كوفيد 19 مع كورونا فيروس؟ محدش يعرف. الحقيقه اوكسفورد اخيرا طلعت نتائج الاستاديز بتاعتهم،
وبأكد نزلت في مجلة علمية مشهورة لانست، ونزلوها بتاريخ جولاي 20. يعني الكلام ده طالع من 4-5 أيام فقط لا غير. نزلوا الستادي تمت ازاي وحصل فيها ايه. الحقيقة الميزة اللي في تطعيم أكسفورد عن التطعيمات التانية هو عدد المشتركين في الستادي، وتقريبا وصل 1077 مشترك، وده حقيقة رقم كبير جدا ورقم محترم نقدر نقيس عليه يعني الريسبونس كان كويس قد ايه. الناس دي ودي برضو المفاجأة اللي طلعت عن تطعيم أكسفورد، كلنا كنا متخيلين أو التسريبات بتقول إن هو جرعة واحدة فقط لا غير، كلها كانت تسريبات. الحقيقة إنه حتى تطعيم أكسفورد هيبقى 2 شوتس. وبأكد قدام حضراتكم برضو، بشكر يعني كل الفريق الإعداد إنه دي بريلم ريبورت، يعني برضو نتائج مش نهائية. الحقيقة دي الاستادي نفسها، ودي يعني بنجيب لحضراتكم كل حاجة من مصادرها. دي الاستادي اللي اتعملت بنتائجها بإحصائياتها بكل حاجة. الحقيقة استادي طويلة جدا، هحاول ألخصها لحضراتكم بسرعة. الناس دي اتحقنت على مدار 28 يوم. الجرعة الأولى أخدوها في 23 إبريل، والجرعة الثانية أخدوها في 21 مايو. 28 يوم الفرق ما بينهم. الحقيقة اتعملت على 1077 مشترك، وده برضو زي ما أنا قلت رقم محترم جدا. الميديان ايج أو الايج المتوسط كان 30 سنة، والحقيقة الناس ما بين 18 ل 55 سنة، فكان فاريشن كويس جدا. عايز أقول كمان إنه الناس دي تم إن هم ياخدوا باراسيتامول أو الباراسيتامول العادي اللي احنا بناخده، على أساس أنه حصل برضو بعض الأعراض الجانبية، حرارة خفيفة، تكسير في الجسم، تعب في العضلات، الكلام ده. والحقيقة أنه لقوا أنه الاستاديز نزلت بتفاصيل كبيرة جدا. لقوا أن الأجسام المضادة ظهرت بعد 14 يوم من الجرعة الأولى، ولكن لقوا حاجة أنه 91% فقط من الناس عملت أجسام مضادة بعد الجرعة الأولى. إذا الجرعة الأولى لوحدها مش هتبقى كفاية، لأنه معنى كده أنه في تقريبا 10 أو 9 من كل 100 ما طلعوش أجسام مضادة، وده معناه أنه 1 من كل 10 بعد الجرعة الأولى مش هيكون جسمه أي حاجة. ولكن الأخبار الكويسة في الاستاديز دي أنه بعد الجرعة الثانية 100% من المشتركين في الاستاديز دي طلعوا أجسام مضادة. فمعنى كده أن احنا لازم ناخد الجرعتين عشان نضمن وجود الأجسام المضادة. زي ما أنا قلت، الأجسام المضادة هتفضل قد إيه محدش عارف، وهم نفسهم ما يعرفوش، لأنه الوقت لسه مش كفاية للحكم على ده. ولكن اتقال إنه طلع خلايا اللي هي التي سيلز أو السي دي 8 أو اللي هي خلايا الذاكرة طلعت بشكل كبير جدا، لم تذكر برضو بشكل كبير أو مركزوش عليها في الريبورت ده. مستنيين الفاينل ريبورت عن الاستاديز دي، ولكن قالوا ان النتائج مبشرة بشكل كبير جدا، وانه التطعيم طالع في ميعاده في شهر 9. وده الكلام ده على الموقع الرسمي لأكسفورد وأسترازينيكا اللي هم شركة الأدوية والجامعة اللي عاملة الاستاديز. والحقيقة برضو عشان نقول دايما اللي لينا واللي علينا بأمانة في كل حاجة، انه الحكومة المصرية اتحركت تحرك جيد جدا، واشترت جرعات من اللقاح ده تقريبا وصلت ل 30 مليون جرعة، وده شيء كويس جدا. هيوفر جرعات كبيرة جدا يعني في مصر، وده بشكل عام يعني هيدي زي ما أنا قلت حماية، ولو الحماية دي لفترة مؤقتة، ولكن هيدي حماية. ويمكن نشوف على آخر سبتمبر أو أكتوبر التطعيم بتاع أكسفورد شغال. زي ما أنا قلت لحضراتكم، الخبر قدام حضراتكم إنه اوريدي ممكن التطعيم يبقى متاح في آخر سبتمبر في مصر. والخبر اللي كان بعده إنه مصر اشترت 30 مليون جرعة لقاح، وده زي ما بنقول دايما يعني كل الابسايدز والداونسايدز، انه 30 مليون جرعه ده شكل كويس جدا وتحرك جيد من الحكومه المصريه. عقبال يا رب ما نوفر مساحات كفايه عشان اصلا نعرف ان الشخص ده مصاب لحد ما الفاكسينز دي تظهر بشكل عام. التطعيم الثالث اللي موجود في العالم وليدنج بشكل كبير جدا، والحقيقه الحكومه الامريكيه حطت فيه يعني 1.9 مليار دولار عشان يشتروا 100 مليون جرعة. برضو الخبر موجود معانا، هو تطعيم فايزر. وعلى فكرة
الخبر ده من الموقع الرسمي لشركة فايزر. زي ما تعودنا مع حضراتكم نجيب الأخبار العلمية من مصادرها. معنى كده إيه؟ إنه 101.9 مليار دولار ل 100 مليون جرعة، إنه التطعيم الواحد أو الجرعة الواحدة هيبقى سعرها بحوالي 19 دولار. يعني التطعيمين، لأنه خلاص كل الشركات دلوقتي أعلنت إنه هيبقوا جرعتين تطعيم، إنه جرعتين التطعيم هيبقى سعرهم 39 دولار أو ما يوازي 39 دولار في الدول الثانية. وإنه الحكومة الأمريكية قالت إنه هي هتدي التطعيمات دي فور فري تماما. والكلام ده برضو موجود على شركة فايزر الرسمية، إن الحكومة الأمريكية قررت إن هي توفر الكلام ده فور فري. طيب واحد هيسأل إن إحنا عدينا 350-360 مليون شخص، لما 100 مليون اوريدي ياخدوا التطعيمات هيحصل ايه في الباقي؟ الحقيقه ان الحكومه الامريكيه هتوفر ده بشكل فري للناس اللي تستحق ده، ولكن التطعيمات التانية مش هتبقى اغلى من كده كتير، وبالتالي هيتم دعمها من الانشورنس كامبانيز التانية بحيث او شركات التامين التانية، بحيث ان كل الناس تقدر تاخد التطعيم بتاعها بشكل كبير جدا. فمش هيبقى في قلق في الموضوع ده. بطمن كل المقيمين في الولايات المتحدة بشكل عام انه طريقة تفكير الانشورنس كامبانيز مختلفة، انه دايما هيدوك التطعيم فور فري، لانه بالنسبة لهم ده ارخص بكتير جدا من انه يعني ربنا ما يسمحش انه حد ياخد الانفكشن ويروح المستشفى. ده بالنسبة لهم مكلف اكتر بكتير جدا من انه هم يدوك تطعيم. الحكومة المصرية زي ما انا قلت وفرت 30 مليون، معنى كده برضو انه في ستيل هيبقى ناس محتاجة، ولكن hopefully انه يتم دعم اللقاحات دي ويبقى سعرها مناسب بالنسبة لكل اهلنا في مصر. بكده نكون عدينا على الثلاث امصال او الثلاث لقاحات المتوقعين. هنتكلم بتفاصيل ده بشكل كبير جدا الحلقة الجاية. يعني ايه لقاح؟ ايه اللي انا طالبه من اللقاح ده انه يتم؟ اقدر احكم على نجاح اللقاح ده ازاي جسمنا بيحارب الفيروسات بشكل عام؟ كل ده هيكون معانا بالتفصيل الحلقة الجاية، وهنتكلم مع حضراتكم وهنحاول نبسط كل المعلومات عشان حضراتكم دايما تبقوا على أحدث، يعني واقفين على أحدث حاجات واصل ليها الابديتس أو التحديثات بتاعة كوفيد 19. وزي ما بقول خير إن شاء الله، في أمل كبير جدا إنه خلال 3 شهور 4 شهور من دلوقتي يبقى بين إيدينا أكتر من لقاح. هنتكلم على مدادهم والكلام ده لما الاستاديز تخلص، ولكن في امل كبير جدا. ولكن لحد لما ده يطلع لازم كلنا نفضل ملتزمين بالجايد لاينز او بمعايير السلامه، لانه ده بشكل مهم جدا. التباعد الاجتماعي، الماسك، الكلام ده كل ده يفضل قائم لحد ما التطعيمات دي تثبت نجاحها بشكل كبير جدا وتبقى في متناول الجميع للاستخدام. بكده نكون خلصنا الفقره الاولى اللي بنتكلم فيها عن اللقاح. وزي ما بقول بنحب نجيب الحاجات من مصادرها، وزي ما حضراتكم شايفين كل الاستاديز اللي بتطلع خلال ايام بنجيبها لحضراتكم من غير استاديز ومن غير ارقام. محدش يقدر يتكلم لانه مفيش اي حاجه بتبقى واضحه بين ايدينا نقدر نتكلم من خلالها. بناشد الكل انه يا ريت اللي يطلع ويكون بيعلم الناس حاجه يعلمها على بيزس وعلى علم، ما يبقاش عن طريق الجهل والحاجات اللي بنشوفها اشكال غريبه بتطلع تتكلم في اي حاجه وخلاص. ولكن مهم انه دايما يبقى فيه ريفرنسز ومن مصادر محترمه نقدر ناخد من خلالها معلوماتنا. نروح للفقره الجايه اللي زي ما انا قلت لحضراتكم هنتكلم فيها على زياده هرمونات الغده الدرقيه. هيسعدنا تلقي كل اسئلتكم واستفساراتكم، فيلا بينا نروح للفقره الجايه وزياده هرمونات الغده الدرقيه. So there's a condition called amblyopia, and that's the case in which even with the perfect pair of glasses, the kid does not. You were born with it, you have it, this is extra
Pigment is actually important in the pathway from the brain to the eye as the baby is developing in the mother. People describe a discomfort, usually in the upper part of the abdomen. Okay. Very often it's related to meals, so meals seems to make it. Good candidates for orthokeratology are generally people who have a risk of increase. When we talk about the problems of, or the definition of ADD, there are three components. Okay. They are, of course. What's regenerative medicine? Regenerative medicine is a rather new branch within the whole ecosystem. Mondays never come. Of course, they never come if you're not ready. Okay. If you are not ready to make a change, they don't come. And if you're not ready to make the right change, they will never. Have a multitude of symptoms, including memory loss, language issues, thought process issues, behavioral So if you have issues. high blood pressure, make sure that you take your doctor's advices very seriously. Basically, there are three things that you need to do. One is control your diet. Number two, do some exercise. And number three, see your physician. But we need to emphasize that there are children who can be diagnosed with arthritis at very young ages. So majority of people between 30. Rheumatoid arthritis is a part of arthritis. Arthritis means inflammation of the joint, mean red, hot, swollen joint. Okay. Rheumatoid is one part of arthritis out of hundreds of arthritis. Okay. And rheumatoid especially is an autoimmune disease, which means the immune system attacking the body. Hello, my name is Christian Gastelum. I'm a practicing clinical endocrinologist here in Whittier. I've been in the area for about 10 years. Started practicing endocrinology almost 20 years ago now, after actually being an internist for about 3 years. I'd originally trained here in Los Angeles at USC for medical school, did my training at White Memorial for internal medicine residency, and then out in practice for 3 years, and then went back to training again. I trained at Cedars and at Drew in diabetes and endocrinology, and then came back out into the community to practice as an endocrinologist to fill that gap and that need that I had seen earlier in my training. One of the early experiences that led me to practicing endocrinology was right after training. I went to work at Kaiser as an internist. Within the first 6 months, they were sending out emails trying to recruit someone to teach a Spanish diabetes group appointment. We had 2 endocrinologists at our medical center, neither spoke Spanish, and actually on the floor where I worked, I was the only Spanish-speaking physician, so I was drafted into this role of leading this diabetes group appointments. I did that for over a year, and I actually had my office moved down to the endocrine clinic, and then from there, it was about 2 years working there where I was then actually encouraged to go back to training. So I actually left practice for 2 years and went and did my endocrine fellowship, and then came back out to work in the same community where I was at before, but as a diabetes specialist, not practicing internal medicine anymore. One of the things that led me to be a physician is I was born here in the US, but I was raised in South America. I believe 6 of 8 uncles and aunts were physicians practicing, so I was exposed very early to the field of medicine. When I came back to the U.S. for middle school, high school, and college, I had set a goal for myself that I was going to practice and potentially even go back to Peru to practice and at least help care for the underserved. As a physician practicing now, I'm fortunate that my wife is also a physician. She happens to work for the Department of Health, so she's very understanding in terms of the time constraints that we have and the long hours that we work as physicians. I personally see patients usually 6 days a week, sometimes 7, so it can be a strain, but having someone in the house who understands and has practiced medicine, it does make it a little bit easier with the support we get. Even with the hard work that we do, at least 2 of our 3 kids have decided that they want to be physicians as well. They're still a little bit young, but their plans are to go to medical school. They've started volunteering in the hospital, getting their hours in, and they've even joined all the biomedical and science clubs in their high school. But they've expressed the desire to do similar things to what we do in terms of service and commitment to the community. One of the things that we do in our spare time, at least in our household, is travel. We're fortunate one of our children is a little bit older and moved out of the house, but the 2 younger children do still enjoy traveling with us, and we're trying to take advantage of those years that we have with them. So apart from putting in as much time as we do at work, both my wife and I are physicians, it's the time we spend with the family at home.
and even away from home that make coming back to work and back to patient care so rewarding for us. One of our hobbies, one of my children is getting his license this year, and he likes cars, and it's something that I've always enjoyed. We work on cars together. We attend vintage car races. We drive on racetracks. So that's one of the things that re-energizes us outside of clinic. And I say coming back to work, but this is really not work as a vocation. We want to come back. Usually if you think about something as work, you're not necessarily anxious to come back. We're anxious to be outside of the office just as much as we are to come back to the office and to come back to the hospital to see our patients. And I think I'm very fortunate because in today's world, that's not what people usually think of as work. So this isn't really work. This is what we do with our lives. It's the time we spend away from our family. So it should be spent doing something worthwhile. And I think delivering diabetes care and endocrine care to an underserved community is one of the more important things that we can do, and just as important as giving the time back to our families. So thank you for letting me share some of my life's work and some of my personal life with you as well. I appreciate the time, and stay tuned to keep watching White Coat on Alkarma TV. Thank you. أهلا بحضراتكم مرة تانية في الجزء الثاني والأخير اللي بنتكلم فيه على زيادة إفرازات أو زيادة إفراز الهرمونات الغدة الدرقية، الأسباب، الأعراض، طرق العلاج، كل ده يعني هنقوله مع حضراتكم، ولكن بأكد تاني إنه هيساعدنا جدا تلقي أسئلة واستفسارات حضراتكم. دايما هتبقى في أرقام البرنامج موجودة قدام حضراتكم على الشاشة، تقدروا تكلمونا في أي وقت، أي أسئلة هنقدر يعني بنعمة ربنا نجاوبها مع حضراتكم، لأنه ده بيساعدنا جدا إن احنا فكرة البرنامج كلها قايمة على فكرة مساعدة حضراتكم، أو إن احنا أتليست يبقى في يعني إن احنا نحط الناس على التراك الصح. النقطة الثانية المهمة جدا إنه زي ما عارفين حضراتكم صفحتنا الرئيسية على الفيسبوك وايت كوت الكرمة تي في، تقدروا تبعتوا لنا أي أسئلة أو استفسارات خاص بموضوع الحلقة. It's always a pleasure and honor and educational chance for me to learn with you from him, having him over in White Coat. It's always a pleasure. Thank you for being in White Coat again. Thank you for inviting me. So we're done with the hypothyroidism, which means like under secretion of thyroid hormones. Today we'll focus more on increased secretion of thyroid hormones, which is hyperthyroidism. But in the beginning, what is thyroid gland, how it works in our body? Just a quick reminder. So as a reminder, the thyroid gland is a small butterfly-shaped gland in the neck, right below usually your Adam's apple. It's about 15 to 20 grams. It's a couple centimeters across, and it's what maintains our thermostat. It's what keeps our metabolism going. So it either sets it up if you're hyper or sets it down if you're hypothyroid. Okay. The second question is, what does hypothyroidism means? So hyperthyroidism. Hyper. My bad. It's a little confusing for patients sometimes because when we tell someone they're hyperthyroid, the hormone we measure is called thyroid stimulating hormone, so TSH. Okay. And it goes down. So the more hyper you are, the lower your thyroid hormone is. We can actually measure your actual thyroid hormone, which we call T4 and T3, and those are going to be elevated. But hyperthyroidism means there's an excess of thyroid hormone and a suppressed or a low TSH. So if my TSH is low, most likely I'm hyper. You're going hyperthyroid. Yeah. Okay. So you could be hyper, but not necessarily have any symptoms. Okay. Okay. We'll talk about this in symptoms and signs, but بالنسبة الجزء الأولاني أو السؤال الأولاني كنت بسأل دكتور جاسلم المرة اللي فاتت خلصنا كل مشاكل نقص إفراز هرمون الغدة الدرقية. النهارده هنتكلم على زيادة هرمونات الغدة الدرقية. ايه هي الغدة الدرقية بشكل عام؟ اللي هي غدة موجودة في الرقبة، بتبقى واخدة شكل الفراشة لأنه هي بتبقى مكونة من جزئين، بتبقى زي ما قدام حضراتكم كده في نص الرقبة، بتبقى مكونة من جزئين، فعلا بتبقى واخدة شكل الفراشة زي ما أنا قلت، بتبقى خاصة بشكل كبير جدا بكل الحرق، مختصة بالحرق بشكل عام في جسمنا. وشفنا مثلا انه مع الناس اللي عندها نقص في الهرمون ده انه وزنها بيزيد، لانه بالتالي الحرق بيبقى قليل، ليها يعني وظائف كتيره جدا. سالته برضو لما بنتكلم على كلمه، لانه كتير من الناس لما بنيجي نشوفها يعني في الاوفيس بنسالها، بنقول لها hyperthyroidism يعني ايه؟ يعني
زيادة إفراز الهرمونات اللي هو T3 و T4 بشكل عام. ولكن ناس كتير بتتخيل إنه ال TSH هو هرمون من هرمونات الغدة الدرقية، ولكن الحقيقة هو ماشي عكس هرمونات الغدة الدرقية. فالناس اللي بتعمل تحليل لحاجة اسمها TSH غالبا لو قليل معنى كده إنه هرمون الغدة الدرقية عالي. برضو عشان السادة الأطباء اللي بيتفرجوا علينا أحيانا بيبقى فيه مشكلة في الغدة النخامية بتقلل كمان ال TSH، ولكن احنا بنتكلم برضو بشكل عام. So what's the difference between thyrotoxicosis if somebody has thyrotoxicosis, and if we can explain it in a simple language, and hyperthyroidism? So, I mean, hyperthyroidism is the explanation for the labs. That would be that low TSH and possibly that elevated free T4 or T3. When we say someone's thyrotoxic, it means they're actually suffering symptoms of the hyperthyroidism. So we wouldn't admit someone with hyperthyroidism to the hospital, even if your T4 and T3 are elevated, but you're feeling fine, you know, your pulse is controlled, there's no reason to hospitalize you. When someone's thyrotoxic, that usually means there's something bad happening to their metabolism because of being so hyper. And usually it's a cardiac issue. Especially as patients get older, and I think we have a slide that shows the percentages of patients, but over 20% of patients who are hyperthyroid are above the age of 60. So cardiac disease is a big thing, and controlling the heart rate, because these patients don't come in with a heart rate of 100. They come in with a heart rate of 150 or 160 and have a lot of problems with their heart rhythm. So that's a thyrotoxic person that would be admitted to the hospital. But just being hyper necessarily wouldn't get you an admission to the hospital. Okay. برضو في حاجتين مهمين لازم نعرف عنهم. الهايبرثايروديزم بشكل عام اللي هو زيادة هرمونات الغدة الدرقية، وزي ما قال دكتور جاسلم انه دي بتبقى ترجمة لللابس او للتحاليل اللي بتتعمل. ولكن الثايروتوكسيكوزيس او يعني الزيادة قوي لدرجة انه بنسميها تسمم بهرمونات الغدة الدرقية، انه بتزيد بشكل كبير جدا لدرجة انها ممكن تزود معدل ضربات القلب زي ما هو قال لفوق ال 150، واحيانا انه الناس دي بنحتاج بشكل كبير ان احنا نحطها في المستشفى عشان نقدر نتعامل مع الاعراض بتاعتها بشكل عام. So what are the different reasons of thyrotoxicosis or hyperthyroidism in general? So as opposed to what we talked about before with the hypothyroidism, where it's a little easier to diagnose in the sense that there's very few causes of it, hyper is a little bit more, can have a few more causes. The usual we usually see is autoimmune thyroid disease, which we call Graves' disease, which would be the cousin to Hashimoto's, which was when they go hypo. But beyond that, there can be just a toxic goiter. So as your thyroid grows, and it tends to grow as we get older, the size of the thyroid, it gets too big and it loses its auto-regulation from the brain, and it just becomes hyper. You can get thyroiditis where there's inflammation, even infections into the thyroid where you'll dump preformed thyroid hormone into the blood. We'll have even hot nodules. Sometimes there'll be a nodule. It's usually a benign nodule within the thyroid that's hyper-functioning. It doesn't respond to TSH. So the rest of the thyroid is normal around it, but you have one hot spot that keeps functioning. Those are the primary reasons. There can be secondary, because of all the feedback loops from the hypothalamus to the pituitary, we have secondary and tertiary where there might be a problem in the brain that's actually making the thyroid overwork. So the thyroid itself is functioning properly, but your brain is actually driving the thyroid disease. Okay. And people take thyroid hormone because they think it helps with weight and other things. Do we have like a certain form like more dangerous than the other, or is it harder to control any of them than the other? Well, actually, in terms of control, we tend to use the same medicines across the board. The hardest one to actually control would be actually Graves' disease, because there's no predicting it'll go away. So inflammation or an infection in the thyroid, those will tend to be limited, and we know they're going to go away after a while. A hot nodule or a toxic goiter, in terms of managing, we know those have to be fixed, so we know we're going to plan to do either a surgery or either iodine. Graves' disease is probably the one that causes the most problems because it can wax and wane. Because it's an autoimmune disease, it can go into remission. So you put them on medication, they slow down, they stop the medicine, then 3 months later they're hyperthyroid again. So that's the hardest to control. And in general, controlling hypo is much easier than controlling hyper, because we have very few medicines that really block the thyroid well. Okay. الحقيقة برضو من الحاجات المهمة اللي احنا لازم نعرفها أسباب زيادة هرمون الغدة الدرقية، لأنه أحيانا بيبقى الأسباب بتبقى مختلفة، وكل سبب بشوية بيبقى معاه حاجات تانية ممكن تيجي معاه، وحاجات كمان مختلفة في طريقة العلاج. الحقيقة من أسباب زيادة هرمونات الغدة الدرقية بشكل عام إنه حاجة اسمها مرض مناعي اسمه Graves' disease أو
أحد أمراض المناعة اللي بيصيب الغدة الدرقية وبيزود معدلات زيادة هرمونات الغدة الدرقية. الحاجة التانية إنه بتبقى وجود بعض النتوءات أو اللي بنسميها يعني الأورام الصغيرة اللي بتبقى موجودة في الغدة الدرقية اللي بنسميها نودجلز، وفي منها كتير جدا، نسبة كبيرة جدا بتبقى حميدة، قليل قوي إنه بتبقى في أورام خبيثة أو أي حاجة تانية. برضو من الحاجات المهمة جدا إنه التهابات الغدة الدرقية، إنه يحصل التهاب في الغدة الدرقية بشكل كبير جدا، فبالتالي يزود زيادة هرمونات الغدة الدرقية. لو في كمان مشكلة في الغدة النخامية، لأن زي ما قلنا إن هم مرتبطين ببعض، لو في زيادة في إفرازات الغدة النخامية أو هي كبيرة، ودي غدة موجودة في المخ، بتأثر على الغدة الدرقية بشكل كبير جدا. وزيادة استخدام اليود بشكل عام، وده بيبقى قليل ما بيحصل، ولكن أحيانا بنشوفه جزء كمان منه بيبقى جزء وراثي، بيبقى في العائلات، ماشي في العائلات بشكل كبير جدا. برضو ده بيبقى أحد الأسباب. كل دي بشكل عام قليل برضو، بس بنشوفه إنه ممكن إن ناس بتاخد هرمون الثايروكسين نفسها وتاخد كذا حباية منه، ده برضو ممكن بيعمل مشاكل، أو بنشوف أطفال بتوصل للأدوية دي بشكل كبير جدا، فده برضو أحد أسباب زيادة هرمونات الغدة الدرقية. Another question about Graves' disease specifically, can I have different kind of other autoimmune disease with Graves' disease? Well, yeah, having Graves increases the risk of other autoimmune diseases and vice versa. So if you have someone who has lupus or rheumatoid arthritis, they're at a lot higher risk of getting Graves' disease. And we say hyperthyroidism is probably between 1% and 2% of the population. But if you have anything else, lupus, rheumatoid arthritis, celiac disease, ulcerative colitis, you're looking at slightly higher rates. It doesn't go to like 1 in 5, but it does go from like 1% to 2%, probably to 3% to 4% to 5%. And vice versa, if you have Graves' disease, you have a higher risk of having any of those other autoimmune diseases. Okay. In general, is it more familiar in male or female? Females, probably more than 2 to 1. So all thyroid disease in general, unfortunately, affects women more than men. We don't know exactly why, but it can be as high as double the rates that we see in men. Wow. But usually you still see men occasionally, but women, it's the more common cause, or the more common patient that has hyperthyroidism. Okay. برضو من الأسئلة المهمة جدا إنه فكرة Graves' disease، وده واحد من الأمراض اللي بتسبب زيادة هرمون الغدة الدرقية. بيبقى ممكن يحصل زيادة في بعض أشكال أمراض المناعة الأخرى، زي مثلا بنشوف الروماتيزم، بنشوف الذئبة الحمراء، فده ممكن كله يحصل مع الناس اللي بيجي لها زيادة في هرمونات الغدة الدرقية نتيجة مرض اسمه Graves' disease. وزي ما قلنا في أسباب كتيرة قوي لزيادة هرمونات الغدة الدرقية. كمان زي ما قال دكتور جاسلم انه الحاجات دي بتبقى في السيدات اكتر بكتير جدا، او مشاكل الهرمونات الغدة الدرقية او مشاكل الغدة الدرقية بشكل عام بتبقى في السيدات اكتر من الرجال، زي ما هو قال بنسبة تقريبا 2-1. زي ما شايفين حضراتكم الجزء البنفسجي ده عدد اصابات السيدات تقريبا فوق 66% ل 33% في الرجال، فبالتالي مشاكل الغدة الدرقية اكتر وجودا في السيدات من الرجال بشكل عام. As a patient, what am I expected to have like symptoms and signs if I have hyperthyroidism? As you mentioned too, not every hyperthyroid is symptomatic. So yeah, we actually can call it, sometimes we call them subclinical hyperthyroidism, where the labs are abnormal, but the patient really doesn't have very many signs or symptoms. Unfortunately, just like hypothyroidism, it can be almost anything associated with being hyper. So the patient feels anxious, they're not sleeping well, they get fine tremors sometimes, heart rate changes, they're complaining that they go up a flight of stairs and their heart rate's going 150 instead of just a little bit quicker, they run out of breath quicker. So there's a whole bunch of things leading up as you get hyper. Hyperthyroidism though tends to be a little more acute than hypo. So whereas hypothyroidism, there's a really slow, usually decline in thyroid hormone, and it gives a lot of time for those symptoms to develop. They can be very insidious. With hyper, it's usually a little bit more dramatic. So somebody comes in and says, gee, I've lost 15 pounds this month and I haven't done anything different, and I can't sit still, and I can't write, or I'm having trouble eating, I'm spilling my coffee. And it's pretty easy to see the change in symptoms, but it can be one of dozens and dozens of things they can complain from. It can even be GI complaints. They go to the bathroom now, not necessarily diarrhea, but they're having 2 or 3 bowel movements a day where they used to go once a day or every other day. Okay, weight stuff.
The weight's the usual complaint. I mean, you see, they report on average these patients will lose 5, 10 to 15 pounds. I mean, you see patients come in sometimes 40 or 50 pounds down, depending on how long they've had it, but it's usually pretty sudden. So, unfortunately, it's just sitting there, we usually don't lose weight, but these patients will say, I'm eating more and I'm still dropping weight. That's usually a sign that they have something wrong with their thyroid. Okay. Regarding the different type of hyperthyroidism, is there any symptoms and signs related to Graves' disease versus nodules versus? Well, usually for the thyroiditis, the inflammatory thyroid issues, sometimes there's pain in the neck. So Okay. a patient will come in and say, I had a sore throat, or I was actually sick a month ago, then all of a sudden I got a sore neck, I really had trouble swallowing, and I dropped 5 pounds and I got shaky. That'll make us think more like a thyroiditis picture, that there's some sort of inflammation in the thyroid. Even though with Graves' disease the thyroid gets bigger, it's really usually not painful or tender. And it usually doesn't have time to develop a large goiter. I mean, it might double in size, but you're still talking about a gland that's 5 centimeters, by 2 instead of 3 by 1. So it's not going to keep you from swallowing. But they might notice something in the neck that's grown. And even with a nodule, they might be able to feel a bump in their neck. But usually it's a painless thyroiditis for most of them. But some of them are painful when there's an infection or some sort of inflammation in the actual thyroid. Is any of them the gland will really get bigger, like not with Graves? I mean, with what we call it sometimes a toxic goiter, where somebody just has a big thyroid, the gland can be 3 or 4 times normal, so you can actually see it from across the room. But with Graves' disease, there's usually a doubling of the size, and that for most patients, it's not something that's going to be, obvious from 10 feet away. And then for Graves, traditionally, the eye disease is what people, when they look it up or Google it, they'll see pictures of people's eyes bulging out of the eye sockets, and that's actually not a result of being hyperthyroid. That's a result of the autoimmune part of the disease. Okay. The antibodies attack the muscles around the eye and actually cause swelling. I think we might have a picture of it in one of the slides. And the eye, literally like a cone, the eyeball just starts to pop out. That's what everybody's afraid of. We don't see it nearly as often because people don't smoke as much. For whatever reason, smoking was associated with exophthalmos, and since smoking is very uncommon, at least in the U.S., we don't see as much eye disease. Did tend to occur more in African American patients, so they did have a little bit of a racial predisposition to getting more eye disease. But other than that, that's the only thing you would see on somebody, their eyes bulging out. They might have a stare, the lids might retract a little bit from just being hyper, but traditionally it's the exophthalmos, that bulging red eye sticking out of the patient. Okay. برضو الحقيقة من الحاجات المهم جدا نعرفها فكرة الأعراض. إيه الأعراض اللي أنا متوقعها لما الغدة الدرقية عندي نشاطها يبتدي يزيد والهرمونات بشكل عام تبتدي تزيد؟ زي ما قال دكتور جاسلم، أول حاجة بنشوفها هي فكرة إن الواحد يبقى عصبي جدا، دايما متنرفز لأتفه الأسباب، دايما بنشوف كتير جدا من القلق أو الاضطراب، بنشوف جزء كبير جدا منها بتبقى رعشة خفيفة موجودة في الإيد. كمان دايما على طول حران، حتى في عز التلج زي ما بنقول بنلاقي الناس دي حرارة جسمها عالية والحرق بشكل عام عندهم زايد بشكل كبير. بعض الناس بتيجي تقول انه باكل كتير جدا وستيل بخس. انا عارف دي مشكلة شكلها كويس، بس فعلا بتبقى مشكلة شكلها يعني مشكلة كبيرة جدا. ناس كتيرة قوي كمان بيبتدي يجي لها اسهال، او بعدد مرات دخولهم التواليت بيزيد بشكل كبير جدا. ناس كتيرة كمان بتلاحظ انه بعض انواع زيادة هرمونات الغدة الدرقية انه ابتدى البلع بتاعهم يبقى فيه حاجة مش مظبوطة نتيجة زيادة حجم الغدة الدرقية نفسها، واحيانا بتأثر على البلع. عايز اقول انه التهاب زي ما قلنا انه في اسباب كتيرة جدا لزيادة هرمونات الغدة الدرقية، منهم حاجة اسمها thyroiditis او التهاب في الغدة الدرقية بيزود الهرمونات دي. ده النوع الوحيد اللي بيبقى فيه ألم شديد جدا، بيجي المريض يقول انه في ألم شديد جدا في رقبتي وتحديدا في الغدة الدرقية. ده النوع الوحيد اللي مؤلم، الباقيين بشكل عام مش مؤلمين، ولكن بيبقى معاهم زيادة شوية في حجم الغدة الدرقية. يمكن مرض جريفيس اللي فيه ناس كتير قوي بعتلي أسئلة عليه، ده واحد زي ما احنا قلنا من أمراض المناعة اللي بيصيب الغدة الدرقية، وبيبقى معاه أشكال تانية من أمراض المناعة. الوحيد اللي ممكن يزودها بشكل كبير جدا لدرجة انه في ناس ما بتبقاش عارفة تبلع. كمان بيبقى معاه ساين مشهورة جدا زي ما قال عليها دكتور جاسلم، اللي هي بنسميها الجويتر الجحوظي، اللي هو بيبقى العين بارزة بشكل كبير جدا لبره،
ولكن زي ما بنقول ده مش من زيادة هرمونات الغدة الدرقية، ولكن أكتر بيبقى الشكل المناعي أو المرض المناعي اللي موجود مع جريفز ديزيز هو اللي عامل المشكلة. كمان لقيناها أكتر مع المدخنين، بتحدث أكتر في المدخنين بكتير جدا من غيرهم. كمان في الأفريكان أمريكان أو هم الناس ذات البشرة السمراء بشكل عام بيحصل فيهم أكتر بكتير جدا من يعني الأجناس التانية بشكل عام. بيحصل في الناس ذات البشرة السمراء بشكل كبير جدا. Quick question here in our social media. They're asking about pregnancy chances being hyperthyroidism after. Well, so the biggest issue with pregnancy and hyperthyroidism is to hopefully not be hyperthyroid when you're pregnant, because it's one of the harder things to treat. And the medications we use aren't the safest for pregnancy. We still do use them because we have to. We can't leave you untreated, because an untreated hyperthyroid patient will more than likely have a difficult pregnancy or complications for the baby. But just having the autoimmune disease, which we're usually talking about Graves, we're not talking about thyroiditis and the others, it does increase the chances that they're going to have difficulty getting pregnant and staying pregnant. So their miscarriage rate goes up. I believe it's somewhere around 10 to 15%. And the same actually holds for hypothyroidism. It's the autoimmune part of it. So we say they're 10 to 15% more likely to have a miscarriage or have trouble getting pregnant compared to someone who's normal thyroid. But not just normal thyroid that does not have Hashimoto's or Graves, because we can replace your thyroid hormone. You still have Hashimoto's, unfortunately, and we can block your hyperthyroidism, but you still have the Graves disease. So just having the autoimmune part does increase slightly the chances of trouble getting pregnant and trouble staying pregnant, unfortunately. برضه سؤال جالنا من كارولين بتقول انه هي عندها مرض جريفز ديزيز وفرص الحمل مع ده زي ما قال دكتور جاسلم انه يعني في فرص حمل، ولكن المشكله انه بيبقى في فرصه لنزول البيبي او يعني ان انت تفقد البيبي بنسبه 10 ل 15% زياده عن باقي الناس التانية، ولكن الفرص نفسها بتبقى قائمة. I have another question here. Hyperthyroid patient, diabetic hyperthyroid patient, she had thyroidectomy a few years ago, and she's taken Eltroxil 150 microgram. She's still very tired, and she's tachycardic all the time with the Eltroxil, and she has myalgia, and she's saying she has excessive pain in her knees. So one of the issues, one of the treatments for being hyper is you can remove the thyroid, right? You can do a thyroidectomy. The issue is how much they removed. So somebody who had some form of thyroiditis, we wouldn't be doing surgery because it'll resolve usually on its own. Someone with a hot nodule, usually they're taking out the lobe that has the toxic nodule, or a goiter, they're removing most of it. So we don't have much problem with residual function. When they do surgery for Graves' disease, the problem is even in a near total thyroidectomy, they still leave some thyroid tissue. Most of the times they're doing a subtotal thyroidectomy where they're trying to stay as far away from the nerves, as far away from the blood supply. And they'll leave up to 5 grams of tissue, which is still a small amount of normal thyroid tissue. But unfortunately, if they have Graves' disease, even those few grams of thyroid tissue can still actually cause hyperthyroidism. So they can still be cranking out T3 and T4, so they can sometimes make the controlling of the hyperthyroidism a little bit more difficult. So someone, and especially depending on the age of the patient, we have something called apathetic hyperthyroidism, where you'll see a 70-year-old patient in the office who the labs are off the charts, and you expect them to be bouncing off the walls hyper, and they're just sitting there saying, I'm fatigued, everything hurts, all my muscles ache. So they respond a little differently than a 20-year-old. So she could be either over-replaced or still have some residual functioning thyroid tissue that has to be taken care of, so that the replacement is easier, because it's always easier to replace than it is to try to block or fix the hyperthyroidism. برضو بالنسبة لسؤال مدام ماجدة بتقول إنه هي عندها السكر، شايلة الغدة الدرقية، بتاخد التروكسيل 150 مايكروجرام، وبتقول إنه حاسة إنه قلبها طول الوقت حد بيشده لبره، وإنه عندها وجع في جسمها كله. بالنسبة لسؤال حضرتك مدام ماجدة، زي ما قال دكتور جاسلم إنه لما بنشيل الغدة الدرقية بشكل عام بنسيب حوالي 5 جرام من النسيج نفسه بتاع الغدة الدرقية،
مع كمان الهرمون اللي حضرتك بتاخديه، فلازم تحاليل، لانه يا اما حضرتك بتاخدي هرمون اللي هو ال 150 دي جرعه كبيره، او انه لسه في نشاط للنسيج بتاع الغده الدرقيه اللي هم شالوه. فعلى حسب برضو حضرتك مش بعتلنا هم شالوا قد ايه من الغده الدرقيه، لانه في ناس بعض الناس بتشيل نصها بس، في بعض الناس بتشيلها كلها، ولكن حتى لما بنشيلها كلها بيبقى في بعض حوالي 5 جرام من الأنسجة بتبقى لسه فاضلة. Another question, she's in her 50s, hyperthyroid. She's still taking replacement, but her problem is myalgia all the time. No matter what they did, no matter what the adjustment to the medication, she has myalgia all the time. Well, sometimes once even the hyperthyroidism has been fixed, if she received radioactive iodine and is even on thyroid hormone replacement, there's still potentially the antibodies because the thyroid itself is still there. And sometimes that causes some of the other somatic symptoms, the skin changes, even hair, even the eye disease. We've had patients who've been hyper with Graves. We've treated them with iodine, and 10 years later, they actually develop exophthalmos. Their eyes bulge out. And it's because the antibodies haven't gone away. In extreme cases, we'll actually remove the thyroid. Even if it's already been treated with iodine, we'll actually remove it to make the antibody levels go down. And in terms of finding out if that's one of the issues, it's a matter of labs, because we can actually measure thyroid antibodies, the thyroid peroxidase antibody and thyroid stimulating immune globulin, which are the two main antibodies that will cause Hashimoto's and Graves. And if they're high 10 years after someone's been treated, they probably have a very active immune response to the thyroid, and really the only way to get rid of it is to remove the thyroid. Okay. For pregnancy, sometimes we actually do that to increase their chances of getting pregnant. برضو بالنسبة لسؤال مدام نادية بتسأل انه هي شايلة الغدة لكن جسمها تعبان على طول، زي ما قال دكتور جاسلم انه احيانا حتى مع انه حضرتك بتشيلي الغدة الدرقية، زي ما انا قلت دايما انه بيبقى في نسبة الهرمونات اللي حضرتك بتاخديها ممكن تبقى عالية، او جزء من الانتي بوديز نفسه اللي هو الاجسام المضادة نتيجة وجود مرض مناعي بتبقى هي اللي عامله المشكله دي. فبرجو لانه كل الاسئله اللي جايه لنا تقريبا في نفس السياق ان هم شالوا الغده الدرقيه وفي الم وتعب في الجسم، برجو من حضراتكم لو هتبعتوا لنا الاسئله دي تبعتوا انهي سبب من مسببات زياده افراز الغده الدرقيه، لانه زي ما قلنا في اسباب كتير منها الجزء المناعي، في الالتهابات، في بعض الاورام اللي بتبقى موجوده في الغده او النتوءات. فيا ريت تحددوا المشكله اصلا كان سببها ايه عشان يبقى الرد اكتر، يعني بيبقى more specific بالنسبه لحضراتكم. So in general, how do we diagnose hyperthyroidism? Usually labs. I mean, that's the easy part. You'll see a low TSH would be one of the first signs, and then the elevated T4 and the T3. So clinical diagnosis is a little bit harder because you're trying to differentiate out why they're hyperthyroid. But lab-wise, it's pretty easy. A low TSH and a high free T4 and a high total T3 or free T3. So once that's done, then usually the scans and other things we'll do, like you can see on the screen, are more to tell if it's Graves versus thyroiditis versus a hot nodule versus a goiter. But lab-wise, they're all pretty much the same: low TSH and high thyroid hormone. Okay, and we need to do the scan to differentiate, like what kind of. Yeah, as opposed, and we talk when we train our residents, and even when we talk to primary care physicians, hypothyroidism, it's easy to diagnose as well because of labs, and the treatment is just replacement of thyroid hormone. When you start getting into the hyperthyroid, because something almost always has to be done definitively to get rid of the hyperthyroidism, because giving them a medication for 6 months, it doesn't just go away by itself. They usually end up getting referred to an endocrinologist for either to figure out why they're hyper or to give them iodine or to send them to surgery or figure out what's going on with them. So it's the scans and the other labs that we'll do after we know they're hyper that help us differentiate what the cause is. And like I mentioned, it's important because thyroiditis will go away by itself. A hot nodule will never stop being hyper. A goiter won't ever go away. And Graves' disease is a little harder because you can be rip-roaring hyper for 3 months and suddenly you go back to normal or even hypo, and then a year later you come back hyper. And I've seen patients treated with Graves when they were in their 30s come back in their 60s, and you trust what they're telling you, that they were not hyper or hypo for the last 30 years and suddenly they're hyperthyroid again. Okay. I have another question here. It seems like she's in her 30s and she was diagnosed with nodules. So she's asking how, and they asking for, it seems like fine needle aspiration biopsy or something. So she's asking how likely
for that to be cancerous? Very low. So fortunate. Nodules are one of the more common thyroid diseases we can get. I think the American Thyroid Association says there's more than 20 million. I think it's approaching 30 million people with thyroid disease. The majority of those are nodules. So by the time a woman is 60, 1 in 2 women have little thyroid nodules. So the biggest thing is the size. If anything under a centimeter, we don't worry as much about cancer. Anything that gets over about a centimeter and a half, the chances of it being cancer are slightly higher, but they're still very low. You're talking less than a 1 in 10 chance that it's going to be cancer. And if there's multiple small nodules, it's even lower than that. So you're getting into like 1 in 100 chance that you're, or a little bit, maybe 2 out of 100, that you're going to have a risk of cancer in the neck or in the thyroid. And fortunately, even if it were cancer, it's one of the easier things to treat because we can remove it very easily because it's in the neck under the skin. Okay. برضو بالنسبة لسؤال مدام أحلام بتسأل إنه هي اتشخصت بنوديولز أو زي ما بنقول يعني النتوءات اللي بتبقى موجودة في الغدة الدرقية، وبتسأل إنه هي طلبوا منها إنها تعمل بايوبسي، وبتسأل قد إيه نسبتها إنها ممكن تبقى كانسر. زي ما قال دكتور جاسلم إنه نسبة في الحاجات دي بتبقى واطية جدا إنها تبقى كانسر، بالذات مع النوديولز دي، فبالتالي يعني في معظم الوقت بتبقى مش كانسر بشكل كبير جدا. I have another question here for iodine side effects. Especially the iodine scan, is there any precautions need to be done before the iodine scan? Yeah, well, it's usually after. I mean, usually for preparation of any iodine treatment, whether it's actually for getting rid of your thyroid, which we use iodine 131, we'll want you on a low iodine diet to make sure that your thyroid is hungry for iodine. And that usually means a week to 10 days that you're not eating a lot of shellfish. You're trying to minimize your iodine in the salt. And you're trying to just avoid any excess iodine like in fish oil or vitamins you're taking. When we do scans, we use iodine 123, which is less toxic to your thyroid. It actually doesn't damage the thyroid. But either way, they're both iodine. Iodine 131 for treatment of, like, to burn up the thyroid so you don't go hyper, or for thyroid cancer. And then the other form of iodine when we're trying to do scans to measure the activity of the thyroid. Okay. Those are the treatment iodines. But the side effects, usually the preparation is... So the preparation, the preparation is that low iodine diet. But in terms of after the scan, the iodine 123, there aren't too many precautions because it's not radioactive in the sense that it's going to be toxic to someone else. When they receive iodine 131, depending on the dose are the precautions. When we use cancer doses, it's usually 10 to 15 times what we would give you for hyperthyroidism. You stay in the hospital. And it's usually 2 to 3 days till we can measure that you're not releasing either in the urine or through sweat or directly enough radiation that you're going to cause risk to someone else. When we give the Graves' disease doses or the hyperthyroidism doses, usually we don't want you around pregnant women and small children for a good week because there's a chance that you could expose them to the radiation. And it's not so much being in the same room, it's more that if they're exposed to saliva, to sweat, to any bodily fluid, it can contain radioactive iodine, and that's how it would get into their body and damage their thyroid. بالنسبة لطريقة تشخيص زيادة هرمون الغدة الدرقية بشكل عام، يمكن معانا سلايد 11 بنوري حضراتكم ازاي نقدر نشخص ده. طبعا بنعمل حاجة اسمها وظائف الغدة الدرقية، حاجة اسمها TSH T3 T4. بنعمل كمان بعض الأجسام أو الأجسام المضادة، لازم نعمل ده. بنعمل حاجة اسمها ثايرويد سكان عن طريق ان احنا بنعمل حاجة اسمها يود مشع او الاي 131 زي ما بنقول. ده برضو بنستخدمه بشكل كبير جدا في التشخيص. كل دي حاجات لازم نعملها. لو في بعض النوديولز زي ما بنقول لازم ناخد يعني عينة من النوديولز دي ونتأكد انه هي زي ما بنقول حميدة ما فيهاش اي مشكلة، ولكن بتفرز هرمون الغدة الدرقية بشكل عام، وبالتالي بنتأكد ان هي ما فيهاش اي مشكلة. لو طبعا فيها اي كانسر او اي حاجة فبنضطر نشيل الغدة الدرقية كلها، واحيانا بيبقى ده مسبب زيادة بشكل كبير جدا في هرمونات الغدة الدرقية. بالنسبة برضو للسؤال اللي جالنا من إيميل بيسأل على الايودين سكان او المسحة الذرية بتاع اليود بشكل عام، بس قبلها بقدر الامكان بنحاول ما ناكلش حاجة فيها يود كتير، وخصوصا معروف انه الاسماك والمأكولات البحرية بشكل عام بيبقى فيها يود، فبنحاول نقلل الاكل ده بشكل كبير جدا. كمان ما بنحبش نعرض
السيدات الحوامل والاطفال الكلام ده، فيفضل ان هم زي ما قال دكتور جاسلم ان هم مش موجودين في المستشفى مع حضرتك بشكل عام. I have another question here. It seems like hypothyroidism, and she's taken replacement 200 microgram of Eltrexine. Her body is, she's still gaining weight, and she has a problem now or difficulty swallowing. So, and she's hyper. Well, was she hyper? If she was hyper before, sometimes even after we treat the hyperthyroidism, you still have the goiter there. It can still grow. So if you're under replaced, meaning when we start giving you thyroid hormone back, we don't keep your TSH low enough, your thyroid can keep growing because it's thyroid stimulating hormone. It actually makes the thyroid grow. And after treatment with iodine, sometimes it's just not as responsive, so it's going to be there. So if she's getting a bigger goiter, sometimes that makes it harder to breathe or swallow. And they can actually go behind the sternum. So the lower they are in your neck, sometimes the more symptoms they can cause. The weight gain part, unfortunately, because of hyperthyroidism, is probably where most of the bad reputation for thyroid got in terms of weight. Because people who were losing weight because they were hyper and are treated tend to regain all that weight because they're no longer hyperthyroid and they're still eating like they were before. So that's usually most of the weight gain we see with thyroid. Hypothyroid patients, unless they're untreated, meaning that they're very out of control with their numbers, they're probably not going to gain a whole bunch of weight being hypo. They might have a harder time losing the weight. So if someone's actually gaining weight and we can't give it another cause, then we'd be worried either that they're really under replaced or something else is going on in their metabolism. Okay. بالنسبة برضو للسؤال المبعوث لنا من الله محبة بيسأل أو بتسأل بتقول إنه كان عندها الغدة جسمها ابتدى يزيد، بتاخد 200 مللي جرام من الالتروكسين وستيل عندها أو عنده صعوبة في البلع. زي ما قال دكتور جاسلم إنه أحيانا بيبقى الدواء نفسه مش كفاية إنه يقلل يعني يعمل سبريشن للتي اس اتش بشكل عام أو يقلل حجم الغدة الدرقية، فبالتالي إنه بتفضل تنمو وده بيأثر على البلع بشكل كبير. في نفس الوقت إنه الناس اللي كان عندها زيادة في هرمون الغدة الدرقية وابتدوا ياخدوا علاج، لو العلاج مش كافي هيبتدي وزنهم يرجع للشكل الطبيعي. فبالتالي أعتقد إنه حضرتك مش عارف الله محبة لازم تراجع يعني كمية الدواء اللي حضرتك بتاخدها وتعمل تحاليل عشان تشوف إذا الجرعة دي مناسبة لحضرتك ولا هي مش مناسبة. So now how do we treat hyperthyroidism, like different types? So the most common with Graves, the first thing would be to get you controlled first because you want to get out of the hyperthyroid symptoms. So usually we want to block the symptoms, the tremors, the palpitations, and we actually do that with a blood pressure medicine. We do that with beta blockers. Okay. So that usually will make the patient feel better. And that doesn't matter if they have Graves or a nodule or a thyroiditis. Blocking those sympathetic symptoms will make them feel better. Specifically for Graves' disease, we'll use two medications, either methimazole or PTU, which block iodine getting put into thyroid hormone. So they block the organification of iodine. But that actually takes a few weeks to really take its full effect. So the main acute treatment for someone who's hyper is blocking the symptoms of the hyperthyroidism. And then for the Graves patients, once they're controlled, we'll try to make sure, confirm it's Graves with our scans, either the iodine scans or ultrasounds. And then usually the question becomes, how long do you wait to treat them with something else other than the medication? We'll give them 6 months, maybe a year. If they haven't gone into remission, meaning we haven't been able to stop the medicine, we have to do something definitive, either give them iodine or do surgery. Okay. With the thyroiditis patients, we wait till it resolves. We just block the symptoms. Most thyroiditis patients will be transiently hypo, and about 90% will go back to normal. We don't have to do anything long-term. 10% will end up actually hypothyroid usually. Okay. Nodules, we just have to control their symptoms till we can do surgery or we can give them iodine because that won't ever go away. So someone with a hot nodule who's been on methimazole or PTU medication for 6 months, there's no reason to wait another 6 months because it's not going to just suddenly go away. It has to be definitively taken out. And then with the goiters, when they're toxic, those actually usually have to be done with surgery because we will still slow them down because nobody wants to be taken to surgery when they're tachycardic or their cardiovascular system's unstable. But that'll usually be a surgical removal because one, we decompress it so there's nothing in your throat, and we take out most of the hyperfunctioning thyroid. Okay.
who would be a good candidate for surgery? Like, you're done with this patient and you tell them surgery is your answer now. Well, unfortunately, pregnant women, that's almost always surgery because we can't give them radioactive iodine and we can't do a lot of those scans because we can harm the fetus. The medicines, methimazole and PTU, actually can be toxic during pregnancy to the fetus, so that's the primary surgical candidate. And then someone who's thyroid toxic in an emergency where we can't control it with medications will end up doing thyroid, or they can't tolerate the medications. We have to do a thyroidectomy in those patients. Okay. And the other would be pregnant women, or women trying to get pregnant who have enough autoimmune disease that we think it's contributing to their miscarriages or keeping them from staying pregnant. We'll actually send them for a thyroidectomy, even if they're actually already hypothyroid. So they have very active Hashimoto's. Their labs might be perfect with the medications, but they still keep miscarrying. We'll actually still remove the thyroid even in those cases. Okay. الحقيقة برضو من الحاجات المهمة جدا ازاي بقى نعالج المشكلة دي. فطبعا رقم واحد اللي قال عليه دكتور جاسلم انه رقم واحد نعمل كنترول للاعراض اللي هي فكرة الرعشة اللي بتيجي في الايد، زيادة ضربات القلب، الاحساس بالأرق والتوتر، العصبية. فده بنستخدم حاجة دواء ضغط بنستخدمه عشان نعالج الأعراض دي بشكل عام. وده بيساعد بشكل كبير جدا زي ما بنقول الناس كلها عارفاه للمتابعين حاجة اسمها بيتا بلوكرز بنستخدمها. وده دواء زي ما انا قلت ضغط عشان يعالج اللي هي كل الأعراض الخاصة بزيادة هرمونات الغدة الدرقية. انما لو انا عايز بقى اعالج السبب بشكل كبير جدا، حاجتين مهمين بنستخدمهم، يا اما حاجه اسمها الايودين المشع، ويا ريت لو نقدر نجيب معانا سلايد 13 هنقدر نوري الناس انه الايودين المشع ده بيتاخد بشكل عام عشان زي ما بنقول يقتل كل خلايا الغده الدرقيه بشكل عام، وبالتالي بيؤدي الى انه احنا نوقف نشاطها بشكل كبير جدا. الحل الثاني ويمكن في سلايد 14 كل ازاي الحاجات دي او الايودين المشع او اليود المشع بالعربي ازاي بيتاخد وامتى نلجأ لليود بشكل عام. الحاجة الثانية انه بندي حاجة تقفل تصنيع الهرمون الثايروكسين نفسه، حاجة اسمها انتي ثايرويد ميديكيشنز، ودي بتبقى حاجتين اللي هو البروبايل ثايوراسيل او الميثامازول اللي دول في سلايد 15. النوعين دول من الادويه بتقفل تصنيع هرمون الغده الدرقيه بشكل عام في الغده الدرقيه، وما نقدرش نسيب عليهم البيشنتس لفترات طويله، ولكن بنستخدمهم ككوبري. الحاجه الثانيه ان احنا كمان نعرف ايه سبب زياده هرمونات الغده الدرقيه ده. لو جريفس ديزيز زي ما قال دكتور جاسلم ده بيبقى زي ما قلنا مرض مناعي، فلو الغده دي حجمها بيزيد بشكل كبير غالبا هيبقى فيه تدخل جراحي ان احنا نشيل الغده دي بشكل عام. كمان بنشيل الغده دي مع السيدات الحوامل لانه ما نقدرش بشكل عام نعرضهم لبعض الادويه دي. كمان نقطه مهمه جدا انه احيانا السيدات اللي عايزين ينجبوا بشكل عام وعندهم مرض مناعي اللي هو جريفس تحديدا بشكل كبير جدا، فبنشيل لهم الغده ونديهم بدلها هرمونات طبيعيه. ده بيزود فرصهم بشكل عام في الحمل، فده برضو نقطه مهمه جدا. الحاجه الثانيه انه ده مرض الجريفس. الحاجه الثانيه لو في التهاب في الغده الدرقيه بشكل عام، فبعد شويه بترجع ل الشكل الطبيعي لها، فبالتالي بس بنعتمد على الادويه، ما بيبقاش في تدخل جراحي. لو في نوديولز او اللي هي الاورام الصغيره اللي بتطلع هرمون وبتؤدي لزياده الهرمونات دي، قدر الامكان بنحاول الاول زي ما نقول نعرف ايه طبيعتها، وبعدين بيبقى جزء منها ان احنا بنروح لليود المشع، وبعد كده بنعمل العمليه بشكل عام ان احنا بنشيل الغده الدرقيه على اساس ان احنا نرجع الناس دي للشكل الطبيعي، وبعد كده بندي هرمونات الغده الدرقيه نفسها، ودي بتبقى بشبه كبير جدا للهرمونات العاديه. I have a question here regarding the nature of thyroid replacement. How close is it to the real deal? It's pretty much identical. It hasn't been as much in the last couple of years, but a few years back there was a big thing about bioidentical hormones,
I don't know if we mentioned before on the show, but that comes from the good old days. Okay. So I was recently looking at a slide where they had 1,000 pounds of pancreases from beagles to make 10 ounces of insulin. So that comes or from equine insulin or equine estrogen, where we're taking animal sources, so natural sources to refine the hormone, because we didn't have the technical ability to actually make the hormone. Okay. So what you get when you get levothyroxine or synthroid or unithroid, the T4 hormone, it's identical under an electron microscope. It's 4 iodines in a ring, so your body can't tell where it came from. It's a very natural. Yeah, it's a copy of our own thyroid hormone. The only things that aren't natural in the pill or the tablet will be the binders, that put the color into the capsule or color into the tablet, which is the same that they actually do when they make the natural versions of thyroid hormone. So it's identical. And then T3, we have an identical copy of T3 as well. برضو بالنسبة لسؤال حسن هنا بيسأل قد ايه الهرمون اللي احنا بناخده مشابه للهرمون الأصلي اللي بتفرزه الغدة. فزي ما قال دكتور جاسلم مشابه بشكل كبير جدا almost يعني نفس شكل الهرمون اللي بتفرزه الجسم الطبيعي بتاعنا. Another question here. She has hypothyroidism. She's taken levothyroxine 50 microgram. She's asking if she has to stay on medication for life. If it's hypothyroidism after being treated for hyper, you're going to for sure be hypothyroid for life. If it's developing Hashimoto's or other causes of hypothyroidism, it's usually going to be permanent. In the very beginning, when you're diagnosed, your labs might still vary because you have some underlying thyroid function left. But usually we tell patients after 4 or 5 years they've been on replacement, they're probably never going to stop. And someone on a low dose, 25 or 50 micrograms, depending on their weight, that might be only about a quarter or not even half of the total thyroid hormone they need. So we know they have thyroid function left. And the medicine dose will go up and down depending on how active their thyroid gets. But usually they won't be on it they'll be on it forever. They won't likely get off of the hormone. بالنسبة برضو لسؤال إيفا بتسأل إنه هي عندها كسل في الغدة الدرقية بتاخد 50 مايكروجرام. بتسأل إذا قد إيه هتمشي على الدواء. إيفا عملنا حلقتين كاملين على نقص أو كسل هرمونات الغدة الدرقية، فمهم إنه حضرتك تشوفيهم. بس بشكل عام حضرتك هتفضلي على الميديكيشن لشكل طويل جدا. كمان عايز أقول another question. Same thing, hyperthyroidism, and she did thyroidectomy. She's taken 100 microgram of the hormone. She's asking about the weight gain, how she can get rid of the weight gain. Sometimes one is to make sure you're replaced well enough. So the TSH has to be in range depending on age. Sometimes they don't replace enough T4. The other thing is when somebody does get a total thyroidectomy as opposed to just going hypo from Hashimoto's, there's no function left. So the thyroid did secrete some T3, which is the more active form of thyroid hormone. We know we've actually had studies that show that patients on T3 tend to lose more weight. So usually we'll add back what we think would be the appropriate amount of T3 for their dose of thyroid hormone. So that tends to help the weight loss. So 100 microgram of levothyroxine by itself is not going to be... Might not be enough for someone who's had a total thyroidectomy. Okay. برضو سؤال أخير هاخده. مدام عفاف بتسأل بتقول إنه هي شايلة الغدة 100 بتاخد 100 مايكروجرام وبتقول إنه ستيل وزنها بيزيد. نقطة مهمة وبنسمعها من بيشنتس كتيرة إنه حضرتك ال 100 مايكروجرام اللي بتاخديهم من حاجة اسمها T4، فأحيانا الناس ما بتستجيبش لده كفاية، فبنزود معاها حاجة اسمها T3 هرمون لازم تاخديهم مع بعض. Thank you so much. It was very informative, and we'll have more episodes about obesity, weight gain. There's a few things in the future. Thank you so much. Thank you. بشكر دكتور جاسلم شكر جزيل الحقيقة، دايما معانا وبيعلمنا حاجات كتير قوي. وبشكر حضراتكم شكر جزيل على المتابعة. بعتذر للتليفونات ما قدرناش ناخدها، وبعتذر للأسئلة اللي ما قدرناش كمان نجاوبها، ولكن وقت البرنامج أحيانا بيبقى محدود جدا، فأنا بعتذر لحضراتكم. بشكر حضراتكم شكر جزيل على المتابعة، وحلقة مختلفة عن كل ما هو كوفيد الحلقة الجاية. ونشوفكم على خير وحلقة جديدة من واي كوت السبت الجاي.